Hello, selamat pagi sereta meri selamat datai sereta tabi basa ngagai kita semua ke bisi nemuai ngagai channel YouTube Panggau Online baka ke sekali tu. Nyadi sekali tu menyadi aku deka bekunsi enggau kita siti cherita ti amat nyadi menyadi aaa iya nya cherita orang ke kala ditunang Bunsu Baya. Au sebedau nya menyadi dulu ku aaa ngelalu kita ke baru subscribe channel tu aaa minta kita menyadi share au menyadi ba media sosial kita ngambika kita enda tinggal nama nya berita tauka cherita baru ari pengawa online aaa ari aku. Okay sekali tu menyadi kitai terus ngagai cherita kitai. Nama nya pechaya kita madik aaa bayar tu baka kitai mensia tu mega iya tu bisi nama nya ku sida madah bisi ati jaku nembiak ditu bisi ati enggau perasaan nemu jaku bayar tu pechaya kita menyadi pelaba ku kitai iban tu nyau ka semua nama nya enda tau makai bayar kenyau ari aki ini kitai suba tang. Bisi ga ke makai baya mih adik ketemu aku. Orang tunga ke menua ili kin sigi mungka deh tupi sida iya baya ke lauk ke tabas ke dempa sida iya. Bansa Iban ke nya mih adik tang nadai ga pemali sida iya pelaba aku. Tang kitai ke enda makai tu sigi sigi enda ari suba kenyau ari sempekat raja baya enggau ini manang tayang suba. Nyadi kenu ku sida iya. Sapa ke enda tau makai baya tu tadi. Peturun sida nama nya ini manang tayang uhh ini manang tayang enggau raja baya. Nyadi orang Iban ke tau makai tu tadi nadai sangkut paut enggau sida iya. Ko orang nusi nya menyadi. Baka kami tu sigi enda tau makai baya sigi mali. Aku nyau ngenang cherita baya ne tadi. Baka sida nama nya ibu aku tu. Bisi ka kala becherita enggau aku. Taja pen kitai udah sembahyang igat ku iya. Nata makai baya ku iya. Benda guchi nya bedau diibun orang ku iya. Aku enda nemu sapa bagi ke ngibun benda guchi upah ini manang tayang tu su kelia merubat anak bungsu raja baya ke kena senampun. Uhh. Au pulai enggau cherita kitai tu menyadi enggau enda muai jam ku berengkah menyadi. Uhh minta kita. Sedia meh. Aaa sedia dulu relax munyi ku orang belelak dulu mending ka kerusi cerita au. Anang anu ku menyadi aku tu ukai Thomas Teguh Laka ke tu orang landik becerita. Au ukai ukai orang pandai ku tu menyadi tang nya meh ka becerita enggau kita. Nyadi baka tu cerita menyadi. Nama nya cherita tu ku sida iya madah nyadi ba Kapit tu dalam taun 2005 suba. Uhh nyadi bisi ina tuai siko enggau anak tu tadi. Sida sebilik iya meh nya undung iya pasal Kapit. Undung iya pasal Kapit tu tadi. Nganjung anak iya sekula ku sida iya pulai ke school. School ba dini enda aku nemu menyadi laban ba Kapit dia mayuh school selirik bisi Kapit bisi Kapit nombor dua bisi uhh nadai ka nyemetak nyebut. Tu cherita orang tu menyadi ke tusi ku tu. Nama nya udah nya tadi. Nama deh nurun nganjung anak baka selama nyadi anak indu tu tadi ke danjung sekula nya pulai ke sekula meh nyadi anak laki tu tadi enggau iya. Enggau itu tadi. Nama nya nganti apai jelatok. Nya keduai ke temu ke plastik iya. Meda plastik nya tau suman ga meh plastik nya. Nama deh buka. Buka ambi ne tuai re nya. Peda dalam nya tau bisi sugu. Bisi sugu bisi emas. Dah nya ko sida madah bisi kabing nya meh ku nyelai ke ni enda utai kabing tau bisi dia kabing nya. Kabing tapi nya kabing lama nya. Dah nadai nadai gambar agi ukai kabing bup bing buku bing kitai nya deh. Nadai ga nulis nama sapa bagi ngempu nya. Semina kita bisi nya aja. Dah nya bisi sabun agi dia nak macam utai dalam nya meh plastik enda tentu besai tapi utai dalam nya nyo nyuka genap barang anta dia ngamba emas sekali. Nama deh gaga mih ne tuai nya tadi ngumbai diri empu. Nasib meh tu pia ku ati iya din. Tetemu ke barang orang tinggal. Nyadi anak tu tadi segenai mati. Anang deh ngambi nya ma pia ku anak iya. Engka orang nya bisi utai enggau orang ngempu. Eh nadai orang ngempu nya. Nya tinggal engka udah pulai ke nya kitai pia ku anak iya uhh ku indai tu tadi. Meda anak tu tadi meda indai tu nyau nalah ira iya. Bai tadi bai indai pulai. Udah ke dibai pulai nya menyadi. Iya mah nama nya kira takah seminggu udah nya indai bisi nya nyelai peda iya. Nyelai ulah indai iya. Nyadi anak tu tadi nyau ingat ku utai nya meda indai ka tuyo tuyo peda iya. Udah meda indai udu bejako kediri enti sida iya pulai ke bilik deh menyadi. Nama nya laban madik tu tadi ke endang ngibun indai nya. Indai enda tu tuai enda ku sida iya. Agi dalam umur 40 lebih pia. Uhh agi bedau bedau biak meh nya ni hari tuai umur 40 lebih bedau dapat ngereja. Nama nya meda keresik ku utai bemua pintu sida iya ba bilik jamban keresik bilik dapur bilik besai. Laban rumah panjai sida rumah panjai baru kai baka baka suba deh. Rumah panjai ira diatu kai enda mayuh batu. Jarang ke rumah panjai tebelian nya. Kitai ke bedile tu amat orang ke ulu-ulu ke mayuh berumah baru nya meh laban nya mayuh pindah ngiga menua ke semak agi nya berumah batu ira. Tau nyu ngenah nya tadi menyadi nama minai telain amat ku iya. Madah ngapai. Nyadi apai tu tadi. Dia ka sigi dalam rumah panjai. Eh nadai deh ku apai iya sigi gaya indai diri nya. Enda patut pia ku anak iya. Iya utai udah nya nyu balat agi ku dek menyadi. Nama nya tusi sida iya. Indai tu tadi nyu keni ku kitai nyu nemu balat agi bejaku kediri. Nyu nyu manjung mindai iya. Enda nyamai ati apai enggau anak nya baru apai enggau anak tu tadi. Begiga ke manang ku sida iya kena berubat nama nya iya bini tu tadi indai sida iya. Berubat ku jaku besudi ngiga manang sida iya. Udah nya nama deh udah ngambi manang semua belian madah manang tu tadi. Iya indai ditu sigi bisi buya utai pia ku manang udah manang belian iya. Indai ditu pulai ke gerai aku. Enda nemu pia laban utai tu udah lama. Orang tu udah semaya amat amat ka ngambi ho. Pia ku sida ko manang nya madah ngagai anak madah ngagai apai. Sida serumah iya meh dia ku bisi enggau nunga manang belian. Nya nusi nama nya indai tu tadi. Lubang leda lubang enda. Iya nusi ngagai bala sida nya tadi deh. Sida laki sida serumah dia iya madah orang laki nya sigat ku iya. Mai iya jadi. Orang semaya ka ngambi iya minggu baru ku iya bisi tujuh tujuh iko orang nya ka ke rumah panjai sida iya ngambi iya. Nama nya. Nya mah ko laki iya madah ko sida serumah madah anang enggau deh wai anang enggau ti orang ka ngambi deh padah ke enggai pia. Uhh padu deh gila orang nya. Deh bisi laki ditu sida serumah iya kapa deh belaki baru. Meh ke sedar nya menyadi meh ke enda sedar nya tadi gila meh iya jaku deh tu nyu gila. Udah nya tadi nyu pandak ku cerita menyadi engka nya bai iya utai nya udah kelalu lama kini tauka penemu bayar tu tadi bisa tunang utai deh nemu nemu kitai udah tunang utai. Ira enda bulih sebulan ku sida iya. Nadai nete nya nyu nyu parai au semengat nya ku sida iya madah pulai kai nitih ke nama nya baya tadi laban aku udah tunang nama nya baya. Nya ku cerita iya menyadi uhh iya sigi pelaba aku kitai tu lebih kurang magang pemali kitai iban tu nama deh meda utai duit kini tinchin kini enda tau ambi magang menyadi. Bisi tajuk, tajuk mayuh macam ne. Tajuk da maung meh utai uhh tajuk baya meh utai. Selalu iya sigi baka nya. Tajuk antu meh. Nama ke nya meh pesan sida kinek kelia. Netak ajuh jari, netak lancat meda utai dia. Meda utai teberayan baka emas, baka tinchin nya. Anang lalu ngumbai ke dengah, lalu anang ngumbai nya nasib. Oh nasib amat ku anang baka nya mih anih. Mun nya tu bejala tung. Uhh. Amat dunya diatu udah mansang tang utai baka nya sigi agi bisi. Nya mengenang ke baya tu tadi menyadi. Iya ba menua Sarawak tu sigi amat mayuh. Baya kitai dia sigi berantu kira berantu ke baka baya menua orang putih. Nya kami tu tadi. Tak bepenti amat ke bebaya sebelah ai tau puni mutai. Kala kita ninga nama nya Bujang Puntul ko sida Pejumau sida Bujang Senang menyadi orang nya nama nya mensia nya madi kelia tang dia penyati bansa diri empu uhh dia penyati bansa diri empu udah laban tadi buai orang kai bangkai sida iya. Telepung nya menyadi telepung belah ai bukang pala nadai dah pumpung orang. Nya ke ditempa Lemandau Sebayan ko sida jaku sida ake suba ngambi malik ira empu nyadi baya ngelaban purih orang ke ka ke munas sida iya suba kelia orang ke ngelaban sida iya. Kenya ku cherita menyadi ukai tau sengapa baya menua kitai dia ukai baka maya peda tu ba TV enda menyadi nya menua kitai dia neta puni neta puni neta mungkau sida iya laban sida iya tu tadi ti deh puni baka jelu deh peda sida. Chaya kena nya pulai ngagai diri empu menyadi laban utai nya pedis amat ga kada sebut laban pengarap kitai diatu mayuh enda sama. Bisi ga orang tunga ke menua ili nya tang makai baya. Nya sida indai ku suba ngambi indu kin nya menua sida anak nya isan ku iya. Ka kita makai baya enti kita ka makai baya kami nyayat kita ku orang nya utai sida iya. Sida indai nama nya sida ibo ku ari kapit sida indai ku tu. Nya mega sida indai ku tu nyawa iya enda kami makai nya isan enda makai nya enda makai baya laban kami tu nadai belaya enggau sida iya. Pia ko nama nya sida indai ku nimbal. Amat bisi menyadi kitai Iban makai nya tang nadai ga nama-nama keru semangat. Uhh nadai ga ba tusah ka sebut ku menyadi laban utai ke baka nya utai berantu baka nya. Nya aja meh cerita ka kunsi enggau kita menyadi. Ila aku datai baru ke menyadi kunsi kita cerita ke baru ka bisi cerita bukai tau kita inbox ba page panggau online nya ba facebook ngambi ku ulih bekunsi enggau bala mayuh bala banyak ditu kena kitai tu berandau tu menyadi ke batang enda tu udah pulai gawa semua uhh tung lantang belelak meh nya au anang anu ku menyadi au enti cerita ku tu datai enda datai enda siga uhh terima kasih menyadi ila kitai betemu baru ga. Ba cerita ke bukai. Bah mupuk ku menyadi. Terima kasih.